Bueno, aquí vamos a leer lo que es. Vamos a leer lo que es el, la FS, la EFS. Vamos a leer lo que es. Bueno, vamos a leer lo que es el EFC función. Vamos a generar lo que es el ZT 0983. Así está. Vamos a apagar el dispositivo. Ahora sí vamos a lo que es ponerlo en modo FTM, volumen menos y encendido. Volumen menos y encendido hasta que se ponga en FTM. Allá se puso en FTM. Ahora vamos a revisar aquí. Vamos a ver cómo está. ZT Diagnose. Vamos a ponerlo. Vamos a ver eso, ¿no? FTM. EDLN. Ahí está. Se nos apagó. Está en Qualcomm QSB. Vamos a backup UFS. No está leyendo el backup. Ya está. Dice que se encontraría. No, está ejecutando el loader. Y esto lo encontramos aquí en disco local. Bajamos hasta acá. UMTTOL. QFIRE. Y FC Backup. Esta está vacía. Ahí ya está creando. Ahí ya se creó FC ZT. Bla bla bla. Ahí como ven ya el celular ya está prendiendo. Listo. Save backup. Ya le hicimos un backup aquí. Está el backup. Bueno, como ya se hizo, sería todo. Pero le funciona y le sirve.